Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, sesibuk apapun kita, sepenat apapun kita, masih Allah berikan kita peluang untuk mengumpulkan amal-amal soleh kita. Mudah-mudahan dengan rasa syukur kita pada Allah, nikmat Allah tidak putus-putusnya kita terima, insyaAllah. Amin. Salawat dan salam tak lupa mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kala zaman akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, hari ini ada satu pertanyaan. Sebenarnya bukan pertanyaan, tanggapan. Dia minta tanggapan Ustaz, yaitu sebuah peristiwa di suatu masjid. Saya tak sebut masjidnya, tapi ini kejadian di masjid yang menjadi, yang kita ambil hikmahnya lah, ya, yaitu pada satu hari seorang laki-laki, kebetulan laki-laki itu pakai tato, badan penuh tato lah, dan baru nak jinak-jinak dengan masjid. Di badannya banyak tato, jadi baru nak masuk masjid lah, belajar. Okay. Nah, ketika laki-laki ini ambil wudu, ada satu pakcik. Pakcik ini cakap, "Apa kau ni? Badan penuh tato, sembayang, Allah tak terima solat kau ni, tak sah tau, haram. Tengok, percuma kau salat. Mana Allah terima ni solat orang bertato ni, haram ni semua." Dan perhatikan, anak muda ni pun terkejut lah. Lalu dia tanya, "Jadi saya solat percuma lah?" "Iyalah. Haram apa?" Dia anak muda ni cakap apa? Okey, jadi kalau saya tak solat, pakcik tanggung dosa saya. Nanti di akhirat nanti, bila Allah tanya saya kenapa tak solat, saya panggil pakcik. Pakcik tanggung jawab lah. Yang ditanyakan dengan saya, macam mana Ustaz, pendapat Ustaz dalam kejadian ini? Okey. Ada beberapa hal yang perlu kita bincang. Pertama, saya ingatkan, orang pakai tato solat bagus. Bagus. Orang tak bertato tu tak solat tu yang jadi masalah. Ya kan? Kita orang yang dah solat, walaupun bertato kan dah nak solat dia.
Okey, dah baguslah tu. Yang tak berteto, tak solat macam mana? Itu yang problem. Satu hal yang selanjutnya apa? Saya selesaikan masalah pakcik dulu, baru saya cerita dengan masalah anak muda ni. Saya ingin jelaskan, memang menasihati itu dalam ajaran Islam ada. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Hendaklah bertolong-tolongan kamu dalam perkara kebaikan. Itu dalilnya itu. Apa lagi? Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Hendaklah kamu saling menasihati dalam perkara dalam keadaan sabar. Itu dalilnya. Tapi mesti ada ilmunya. Mesti ada ilmunya. Perhatikan firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 125. Ini kalau nak menyuruh orang, perhatikan Al-Quran. Jangan lari dari tuntunan Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Serulah manusia, ajaklah manusia ke jalan Allah dengan hikmah, bijaksana, dengan baik, bukan marah. Bukan marah. Pakcik ni dia bukan nasihat, marah. Bezakan mana nasihat, mana marah. Ya kan? Jemaah, saya cerita sedikit biar faham, biar kita mengertilah. Ini ada satu peristiwa. Dari peristiwa ini nanti kita ambil ilmunya. Ada satu laki-laki juga, dia baru nak jinak solat, baru nak solat, baru 3 kali 4 kali lah solat masjid, baru nak cuba-cuba lah, baru nak baik, biasalah kan. Waktu solat zuhur, lebih kurang zuhur lah, imam tu cakap sebelum solat tu kan, imam cakap luruskan saf, penuhkan saf di depan, tu kan biasa gitu. Okey. Siapa-siapa yang ada handphone, tolong matikan handphone atau silent supaya tidak mengganggu solat jemaah. Itu biasa. Tapi kan jemaah itu ada yang dengar, ada yang ikut, ada yang tak nak ikut. Kadang ada handphone dia tak tahu aja. Ada yang tak matikan pun. Itu memang begitulah jemaah. Nah, pada satu hari itu dalam solat berjamaah zuhur, solat sujud terakhir, handphone berdering handphone. Dia punya ringtone pula Blues Gang punya lagu tu, ya kan? Poipokan tengah hari hujan panen, apa tak, pakcik tu meletup dia, geram betul dia, ya kan? Apa nak dikata, lepas solat pakcik cakap apa? Dia dah mendidih darah dia tu, marah. Apa dia cakap? Kau ingat engkau aja ada handphone, orang lain pun ada handphone tau. Kau tak dengar ke imam cakap matikan atau silent, kau peka ke? Dia marah cukup. Laki-laki cakap apa? Anak muda ni, sorry lah pakcik, saya lupa, minta maaf pakcik. Apa maaf-maaf? Pasal kau lah solat kita rosak semua tahu. Marah ni. Pakcik, saya minta maaf pakcik. Kau ni betul lah solat tapi kacau orang. Faham cerita. Marahlah kanan. Anak muda ni pun bingung dia. Dia baru nak belajar solat, baru nak baik-baik ke masjid. Tengok orang masjid macam itu. Ini bukan ahli jawatan masjid tau, jemaah, jangan salah faham pula nanti. Tengok jemaah macam itu modelnya. Habis dia pegang, dia pun keluar, dia pun suntuk, gelisah. Dia pergilah diskotik. Dia pergi diskotik malam tu juga. Suntuk, dia punya gelis dan malas kan. Aku pergi masjid pun orang marah apa. Dia pergilah diskotik, konon nak tenang fikiran. Dia pun ambil satu minuman bir, baru nak tuang gelas, tumpah. Mungkin Allah tak ridha mungkin ya. Tumpah. Habis kenalah pelayan tu.
Dia cakap lah, sorry lah, bang, sorry bang, saya tak sengaja bang. Sorry bang, saya tak sengaja bang. Apa kata pelayan tu? Tak apa. Biasalah, kita manusia apa, kadang buat silap tu biasalah. Anak mudanya fikir, aku kat masjid garang punya orang, ini kat diskotik punya baik pula, minta maaf dia orang settle. Dia pun pening, macam mana ni? Aku pergi masjid buat salah, orang bambu cukup aku minta maaf pun orang tak peduli. Aku pergi diskotik, salah sikit, orang awal-awal dah maafkan aku. Akhirnya apa? Dia betah ke diskotik. Nah ini kan yang salah siapa sekarang? Oleh karena itu, ini yang harus kita pikirkan. Kalau ada orang salah, iyalah, okeylah, salah. Berikan dia nasihat. Yang namanya nasihat itu dari hati. Kalau marah, emosi, lain. Kalau kita berikan orang nasihat dari marah, itu yang terima juga marah, emosi. Tapi kalau kita nasihat orang dari hati, insya Allah yang terima hati juga. Kita suami, contoh, nasihati isteri, tapi emosi menasihatinya, maka emosilah yang akan menerima. Tapi kalau kita nasihat isteri dari hati, dengan bahasa yang menyentuh hati, insya Allah hati juga akan terima. Jadi Pak Cik ni menegur, bagus dia tegur, tapi pertama mesti ada ilmu. Jadi kalau kita nak tegur orang, ada ilmu dulu supaya tak salah. Sebab apa? Ketika kita menegur seseorang, apalagi di depan orang ramai, membuat harga diri orang boleh jatuh, maruah orang boleh jatuh. Ini kan haram. Memang nasihat, tapi karena membuat orang lain malu apa? Dia berikan nasihat sehingga orang maruahnya jatuh, malu depan orang ramai, itu boleh jadi haram hukumnya. Kena menjatuhkan maruah seseorang di depan orang ramai, itu hukumnya haram. Yang kedua, nak nasihat orang, ikhlaslah karena Allah, jangan karena marah. Okey, selesai Pak Cik punya tu. Nah, yang Pak Cik ni salahnya apa lagi? Ya, berapa kesalahan Pak Cik itulah dulu kita kaji. Jadi Pak Cik itu salah dalam memberikan nasihat. Dia emosi, mestinya tak boleh emosi dia. Yang kedua, dia tak boleh cakap solat engkau Allah tak terima. Maaf, dia siapa? Yang terima solat Allah apa? Asal kenapa dia pula mendahului Allah? Sombong dia. Allah yang berhak menerima solat dia. Kenapa kita berani cakap Allah tak terima? Dia siapa tu? Kalau bahasa pasar dia, lu siapa? Ya kan? Wala ta'asu miruhillah. Kata Allah, jangan kau buat orang putus asa. Tu tengok kan dah jadi putus asa orang tu. Allah yang menerima ibadah kita. Kenapa kita berani cakap Allah tak terima? Jangan. Itu hak Allah. Kecuali ada dalil yang kuat. Yang kedua, apakah sah atau batal solatnya? Maka lihatlah hukum fikih. Lihat hukum fikih. Apa itu? Apabila cukup syarat dan rukunnya, maka sahlah dia. Itu dia. Sekarang syaratnya cukup tidak? Cukup. Baligh, dia sudah baligh, dia suci dari hadas besar. Ya kan? Apalagi menghadap kiblat, artinya apa? Ikhlas, dia sudah jelas itu. Syaratnya sudah terpenuhi. Rukunnya terpenuhi, dia baca Fatihah, dia ada rukuk, artinya bila cukup syarat dan rukunnya, maka sahlah solatnya itu. Cuma kadang-kadang di antara ulama ada berpendapat, yaitu seandainya dia ambil wudu,
air uduknya tidak masuk kepada lubang pori-pori, maka tidak sah uduknya. Tapi kita perlu ingat, rata-rata teto yang ada sekarang itu pakai jarum. Itu biasanya tidak tembus kepada daging, kulit saja. Maka airnya boleh keluar situ. Tidak menutup pori-pori itu. Karena tak sampai di kulit dia, tak sampai ke daging itu. Okey, jadi sah. Nah, mestinya pakcik itu jangan langsung mengatakan tak sah. Jangan langsung cakap Allah tak terima, tak boleh. Mesti ada dalil yang kuat, ya. Baik. Sekarang kita tengok pula masalah teto. Apa hukumnya? Haram. Ya. Ada sebuah hadis sahih dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an mengatakan, la'anallahu al-wasimat wal mustausimat. Allah melaknat orang yang mentato dan minta diteto, dilaknat. Nah, sekarang jelas sudah. Yang tukang teto dilaknat, yang minta diteto dilaknat, artinya haram. Nah, sekarang si laki-laki ini sudah terlanjur. Okey, yang sudah berteto sudah, yang belum berteto jangan berteto. Itu dia. Sekarang kita cuba nasihat laki-laki itu dengan nasihat yang baik. Panggil baik-baik, dek, sini. Berteto tu hukumnya ini, dalilnya ini, jelaskan dengan dia. Sudah? Tapi abang minta maaf lah, jangan marah, abang sayang dengan kau. Engkau dah solat, alhamdulillah. Suka abang. Saya suka engkau solat. Walaupun kau ada teto, engkau solat, bagus. Orang tak ada teto pun tak solat banyak. Kasih dia motivasi bagus sikit. Engkau dah bisa. Memang teto ni haram, tapi kalau kau dah taubat, betul taubat, insyaAllah Allah ampunkan. Kan jelas kan? Kalau engkau bertaubat betul-betul, Allah Maha Pengampun apa? Masalah teto macam mana? Maka ulama mengatakan, seandainya tidak memudaratkan dirinya, ingat, seandainya tidak memudaratkan, tidak merosakkan badannya, buanglah itu. Kalau ada alat, kan ada alat sekarang yang boleh membuang tu, ya kan? Dan tidak menyakitkan, buang. Tapi seandainya menyakitkan dan merosak tubuh, kan ada yang pakai gosokan, ya kan? Sakit itu, ya kan? Pakai iron tu, itu sakit. Seandainya memudaratkan dan merosakkan tubuhmu, kata ulama, tidak usah, cukup engkau bertaubat saja, selesai. Dan dia akan terima. Saya yakinlah semua orang terima. Dan saya jumpa, maaf, saya pernah dengan seseorang pakai teto. Saya bawa ke Mekah, berteto. Haji lagi, berteto dia, tak ada masalah. Nah, dia berusaha membuang. Dia luar biasa, kawan saya, dia luar biasa. Satu huruf, katakan alif batal pun dia, saya rasa tak pernah belajar lah. Alif batal pun tak pernah belajar. Tapi Allah berkehendak lain dengan dia. Saya masih ingat ceritanya itu. Kereta saya rosak. Dia mekanik lah, boleh baik ke kereta. Saya panggil dia, tolong betulkan kereta saya. Saya pun nak pergi masjid. Tak lama dia telefon, kereta dah siap. Saya cakap hantar masjid lah. Itulah pertama sekali dia pijak masjid, kalau nak tahu. Takut-takut tau. Dia orang Islam, tak pernah pijak masjid. Itulah pertama sekali dia pijak masjid. Hantar kunci, saya lagi duduk dalam masjid. Sinilah, masuk sini. Pun takut masuk masjid. Saya jelaskan dengan dia. Apa saya takut? Engkau ni rumah Allah, ini hamba Allah. Buat cerita-cerita. Lama-lama dia duduk relax di masjid. Bilang, mintalah, kau dah datang rumah Allah, kau mintalah apa yang patut. Saya tak tahu dia minta apa, macam mana. Alhamdulillah, tiba-tiba dia
belajar dengan satu orang, tapi tak belajar di masjid lah. Dia belajar dengan satu orang, diam-diam, saya tak tahu. Saya pergi masjid 3 bulan setelah itu, pergi masjid, dia yang azan. Bayangkan, saya terkejut. Siapa azan? Tengok dia azan. Habis tu, tak lama kemudian, dia baca Quran. Padahal setahu saya, dia huruf alif pun dia payah dapat. Sekarang dia baca Quran. Dalam tempo 3 bulan dia boleh baca Quran. Padahal teto penuh. Bayangkan. Lalu bersama saya berangkat umrah, dan tak lama kemudian beliau pun berangkat haji bersama saya juga. Teto itu. Dan menurut ceritanya dia sudah buang. Dia pun tanya saya, nak buang teto macam mana. Sampai suruh dia buang. Jadi sentuh hatinya. Jangan, kau ni berteto solat, wow. Tak boleh gitu. Baik. Jemaah berbahagia. Jadi teto itu haram? Ya, betul. Kalau boleh dibuang, buanglah. Tapi seandainya memudaratkan, tak usah. Cukup taubat. Okey, itu satu selesai. Yang kedua, ucapan anak muda tadi salah. Salah dia. Apa ucapan dia? Okey pakcik, saya tak solat. Pakcik tanggung dosa saya. Itu kan salah tu. Kalau saya tak solat, ingat, pakcik tanggung dosa saya. Besok di akhirat, Allah tanya, kalau saya tak solat, saya panggil pakcik, tanggungjawab. Ini tak betul juga. Yang salah lah. Saya sama dengan kejadian, ada satu hari, satu orang datang rumah saya, 2 orang lah, satu laki-laki, satu perempuan datang, muda lagi, dalam umur 30 tahun lah, perempuan dalam umur 25 tahun, datang malam-malam, pukul 11 malam. Bayangkan, bertamu ke rumah orang pukul 11 malam, ini tamu ke apa? Something wrong lah, ada sesuatu yang salah di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah malam hari. Saya tengok, ini suami isteri ke apa, tak tahu saya. Saya bilang, dah lah, mungkin ada hal mungkin. Saya suruh masuk, duduk. Dah 11 lebih. Dia cakap apa dengan saya? Ustaz malam ni kena nikahkan kami juga. Wah, terkejut saya. Ustaz mesti nikahkan kami. Saya bilang tak boleh. Saya tak boleh nikahkan orang dan tak ada tauliah. Kerana untuk menikahkan orang harus ada tauliah. Ya, tu qadi tu. Tak ada tauliah mana boleh. Kita negara ada hukum. Kalau ustaz tak nikahkan kita, ustaz tanggung dosa saya. Ustaz tanggung dosa kami. Kalau ustaz tak nikahkan kami, nanti apa-apa hal terjadi malam ni kami tidur, buat yang tak baik, ustaz tanggung dosa kami. Saya dalam hati, ni orang biul ke gila ke apa? Dia yang makan nangka, saya pula nak kena getah dia. Apa cerita dia? Ini bukan ajaran Islam macam itu, tanggung-tanggung dosa. Selalu kan kita dengar dengan kawan-kawan, kau tanggung dosa aku kau tanggung dosa aku Selalu kan dengar gitu, ya kan? Sedikit kau tanggung dosa. Nah, orang yang bercakap begini, mari kita renungkan firman Allah. Perhatikan surah Al-Quran, surah Al-An'am 164. Jadi kalau ada orang cakap, kau tanggung dosa aku lah, aku buat ni, kau tanggung dosa aku buat, kau tanggung dosa. Orang macam ini suruh buka Quran, surat Al-An'am 164. Itu jawapannya lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha wala taziru waziratun wazra ukhra. Setiap perbuatan dosa seseorang, maka dia sendirilah yang bertanggungjawab. Jadi setiap perbuatan dosa seseorang, maka dia sendirilah yang akan bertanggungjawab. Ya? Dan seseorang tidak akan memikul beban dosa orang lain. Jelas itu. Jadi tak boleh nak pikul-pikul dosa orang, tak boleh, tak ada. Seseorang tidak akan memikul dosa orang lain. Kau berzina, kau tanggunglah. Apa pula orang nak tanggung? Nah, inilah jamaah yang berbahagia.
Sekali lagi, kalau kita nak tegur orang, mestilah ada ilmunya. Jadi jangan asal tegur aja. Baik, kita sambung kajian kita.